Nyob zoo rau ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Tij laug Txiaj Tswb, hnub no kuv tuaj tham sob lus no rau koj tau mloog. Yam tias txaus tso los koj ho muab tso rau ib tsoom Hmoob tau nrog mloog ua txoj kev xav thiab kev kawm. Hnub no kuv tuaj tham sob lus no hais txog Hmoob txoj kev ntseeg tias yog yus lub cev zeem xeeb tau qaug lawm ces tus ntsuj plig mus pem ntuj, mus puv caij puv nyoog, ces nws rov los thawj xeeb dua ib lub cev zeem xeeb tshiab. Sob lus no mas kuv tsuas tuaj tham li kuv txoj kev xav xwb, tsis yog luag qhia kuv kom kuv tuaj tham, tsis yog kuv yuav tuaj thuam Hmoob txoj kab li kev cai dab qhuas, tab sis kuv tsuas tuaj tham li kuv txoj kev xav xwb. Yog li ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no los mog, ua ntej no hais txog ntawm Hmoob zaj taw kev rau ib tug tau nruam siv los yog zaj qhia kab qhia kev no, yeej muaj tseeb li Hmoob zaj qhia kab qhia kev no tiag, tab sis tsis hnov ib leej twg uas cov neeg qhia kab qhia kev no yuav los tshab txhais cov lus kom ib tsoom Hmoob paub meej paub tseeb tias lawv qhia kab qhia kev rau cov nruam sim no mus li cas tiag, thiab poj yawm no nyob rau qhov twg. Ib tsoom Hmoob, Hmoob zaj qhia kab qhia kev mus cuag poj cuag yawm no, yeej tsis muaj ib leej twg paub meej tias Hmoob cov poj yawm no yog leej twg thiab nyob rau qhov twg. Yog li ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no, raws li kuv xav mas Hmoob zaj qhia kab qhia kev yeej zoo thiab muaj tseeb li cov lus. Vim zaj qhia kab qhia kev no yeej qhia txog thaum ntuj tsim teb raug chiv keeb hauv paus noob neej los tshwm sim los ua neej ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Yeej qhia txog vim li cas thiaj muaj ploj muaj tuag, yog leej twg yog tus los theej hlub txhoj kom muaj kev ploj kev tuag li niaj hnub niam no, thiab vim li cas thiaj yuav kom muaj kev ploj kev tuag. Ib tsoom Hmoob, yog Nplooj Lwg Qav Ci Kaws yog tus los theej lub txhoj txog txoj kev kom muaj kev ploj kev tuag. Yog tias yog tsis muaj kev ploj kev tuag ces yog noob neej huaj vam tuaj ces lub ntiaj teb no av yuav tsis txaus nyob thiab av yuav tsis txaus ua noj. Yog li tus ntsuj plig thiaj yog tus tsis txawj noj tsis txawj haus, tsis txawj loj tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Tus ntsuj plig no thaum nws lub cev zeem xeeb tau qaug lawm ces nws thiaj rov pem ntuj mus puv caij puv nyoog, nws thiaj tau rov los thawj xeeb rau ib lub cev zeem xeeb tshiab. Thaum no lub cev zeem xeeb tshiab ces thiaj muaj yug, muaj loj hlob, muaj laus ces muaj tuag. Tus ntsuj plig ces thiaj mus mus los los xwb. Yog li ib tsoom Hmoob, Hmoob zaj qhia kab qhia kev mus cuag poj cuag yawm no, ua Hmoob poj yawm no yog nyob rau qhov twg tiag? Raws li kuv xav mas Hmoob poj yawm tseem nyob rau hauv Hmoob lub vaj lub tsev, tseem nyob rau Hmoob qab vag tsib taug. Vim luag muab cai yaj nyob yaj, yeeb nyob yeeb, kom ib leeg nyob ib sab, kom ib leeg tsis txhob pom ib leeg. Yaj Ceeb ces yog ntawm npoo av noob neej nyob, Yeeb Ceeb ces tsuas nyob txij ntawm tib neeg lub hauv caug rov mus sab saud xwb. Tej poj tej yawm uas luag tsis tau mus pem ntuj ces luag thiaj tseem nyob nrog Hmoob xwb, tab sis tsuas yog tsis pom xwb. Tab sis raws li kuv xav mas Hmoob cov poj cov yawm uas Hmoob qhia kab qhia kev mus cuag no mas tsis yog cov poj cov yawm uas tau tuag los yog tau nruam sim lawm. Hmoob zaj qhia kab qhia kev no mas thaum Hmoob qhia mus txog lawv, lawv qhia hais tias koj mus txog, yog koj qaib qua lawv qaib teb ces tsis yog koj poj koj yawm nawb mog. Yog lawv qaib qua koj qaib teb, koj mus txog ntsej muag dub li doog, ntsej muag xiav li nciab, mas thiaj yog koj poj koj yawm no na. Qhov lus hais no mas raws li kuv xav mas yog qhia kom rov mus nkag rau poj niam lub cev xwb. Yog li mus cuag poj cuag yawm no mas yog leej twg? Raws li kuv to taub mas yog qhia kom rov mus los yug rau nws caj nws ces xwb. Yug los ua tej xeeb leej xeeb ntxwv, ces nws hu nws niam nws txiv, ces hu ua poj ua yawm lawm xwb. Yog li Hmoob txoj kev ntseeg tias tuag lawm es rov los thawj xeeb ua nws caj nws ces no, txawm tias pes tsawg txheej pes tsawg tiam los tsuas mus mus los los rov los thawj xeeb rau nws caj nws ces xwb. Tsis tas li, Hmoob cov txiv xaiv los yeej hais tias yog niam los yog txiv tau nruam sim lawm, kom txhob mus tham hluas nkauj, txhob mus nrog hluas nkauj pw, ib tsam yus ho muab yus niam yus txiv coj mus tso rau luag lwm caj lwm ces lawm. Yog li ib tsoom Hmoob, yog leej twg ho paub meej paub tseeb txog Hmoob zaj qhia kab qhia kev no, nej ho tham tuaj rau peb ib tsoom Hmoob ua txoj kev paub thiab kev kawm nawb mog. Es ua nej tsaug nawb mog ib tsoom Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no los mog.